Hallo, kære venner. Dette första sekt av min bøndum vinselvisindi som eten maður hefur gert á 33 tungumálum. Ég geri öll myndböndin mín með því að nota aðeins vel þýðendur á nokkurar aðstóðar frá öðru fólki. Í framtíðinni mun ég útskýra fyrir ykkur aðferð mína til að læra tungumál. En nú mun ég tala eina heillandi forna ráðgátu. Hvaðan koma trén? Fólk hefur spurt þessarar spurningar í þúsundir ára, en svarið við þessari fornu gátu kemur á óvart enn í dag. Fyrsta augljósa svarið virðist vera mjög einfalt. Tré vaxa úr fræjum. Ef þú vilt rækta egg, þá tekurðu akkarn, setur í jörðina og færð tré. En það ekki nóg. Risastór egg sem getur orðið meira en 10 tonn að þyngd vex upp úr örlitlu akkarni sem vegur nokkur grömm. Svo hvaðan kemur allur massinn? Annað svarið líka einfalt. Líklega upp úr jörðu. Tré getur ekki ráfað í leitað æti. Það getur aðeins fengið massa sinn úr jarðveginum undir sjálfu sér. Ekki satt? Nei, eiginlega ekki. Vatn kemur auðvitað að mestu úr jörðu, í gegnum ræturnar. En hvað með uppbyggingu trésins sjálfs? Hvað með mestan hluta þurrmassa vidar þess? Jafnvel fyrir þúsundum ára síðan skildu forngríkir og Rómverjar að ef vaxandi tré dregur einfaldlega upp jarðveginn í kringum rætur sínar, hefði að lokum risastór hola birst undir því tré. Þegar þú stendur undir tré, horfðu bara á alla risastóru bygginguna fyrir ofan höfuðið og ímyndaðu þér að það allt kom frá jörðinni undir fótunum þínum. Það ætti að skilja eftir gryfju nokkra rúmmetra að rúmmáli og samt helst jörðin flott á meðan tréð sem þú hefur sett í jarðveginn heldur áfram að vaxa og vaxa. Svo virðist sem massi hinnar vaxandi eikar hafi birst úr engju, eins og hann birtist úr loftinu. Og já, þetta einmitt ótrúlega svarið við gátunni. Tré taka meginhluta uppbyggingar þeirra úr loftinu. Svo hvernig gerist það? Í gegnum ferli sem kallast ljóstillífun. Líkamar allra lífvera á plánetunni okkar byggðir úr löngum sameindum, próteinum, kolvetnum, kjarnsýrum, fitu og öðrum gerðum. Allar þær einfaldlega langar keðjur af kolefnisatómum með tengdum eða innfelldum atómum súrefnis, köfnunarefnis, vetnis, fosfors og annarra frumefna. En hvar hægt að fá kolefni til að búa þá til? Frá andrúmslofti okkar, úr sameindum koltvísýrings. Plöntur, þörungar og blábakteríur grípa koltvísýringssameindir úr loftinu, rífa súrefni af, gefa það aftur til andrúmsloftsins svo við getum andað því og nota kolefnisatóm til að búa til langar sameindir, til dæmis glúkósa, sem notaður til að búa til sellulósa, sem aðal þáttur víða. Það ekki ótrúlegt? Vatn vökvi, koltvísýringur lofttegund, bæði þau veik og skammvinn. En þegar þau sameinuð í flókinni uppbyggingu, geta þau orðið að völdugum tré. Og vatn sem trén fá úr jarðveginum kemur líka úr loftinu sem vatnsgufa, sem þekktist og fellur til jarðar sem regn. Og köfnunarefni, sem þarf til að búa til próteinsameindir, einnig fangað úr loftinu af bakteríum sem búa nálægt rótum trjánna, í ferli sem kallast niturbinding. Þegar tré að vaxa, breytist koltvísýringur í loftinu í kringum það í tréð. Þegar tréð brennur niður eða rotnar, fer megnið af massa þess aftur í loftið. Og það sama á við allar plöntur. Og við, fólk og dýr, borðum plöntur og byggjum okkar eigin líkama úr þeim. Þannig að uppbygging okkar eigin líkama líka að lokum byggð upp úr lofti. Horfðu á bláan himininn og hvít ský á sólríkum degi og ímyndaðu þér að þetta sé það sem líkaminn þín að mestu gerður úr. Byggingarsameindir þínar búnar til úr loftinu sem þú sér sem bláan himininn. Vatnið kemur frá skýjunum og sólarljósið gefur orkuna.
Á hinni hliðinni, þegar við stöndum í gömlum kirkjugarði með fullt af trjám, gætum við haldið að lík hins látna séu undir jörðu. En við höfum rangt fyrir okkur. Kalsíumfosfat og lífræna efnið sem gerir beinin okkar hörð og sterk í raun eftir þar, en önnur flókin uppbygging, allt frá vefjum til sameinda, falla í sundur og endursogast af plöntunum sem við sjáum í kringum okkur. Lík hinna látnu í kirkjugarði eru ekki í jörðu undir fótum okkar. Nei, þau eru orðin að greinum og laufblöðum á himninum fyrir ofan höfuð okkar. Í frægri skáldsögu eftir Stanislav Lem pláneta sem heitir Solaris og eini íbúi hennar greindur haf. Vísindamenn sem búa á geimstöð og rannsaka plánetuna fá undarlega gesti sem líkjast fólki frá jörðinni sem þeir þekkja. Hafið á Solaris getur búið til þessa gesti eingöngu byggt á upplýsningum sem það safnar úr heila mannana. Þetta auðvitað vísindaskáldskapur. En það til raunveruleg pláneta sem vafin inn í djúpt hafi sem getur myndað flókin mannverki og leyst þau upp aftur. Og þessi pláneta jörðin. Hafið andrúmsloftið, upplýsingarnar DNA okkar og mannverkin við öll. Lífverurnar á jörðinni. Kolefnið á plánetunni okkar sveiflast á milli tveggja eðlisástanda. Einfaldra koltvísýringssameinda uppleyst í andrúmsloftinu og flóknar lífrænar sameindir í líkama okkar. Og þetta ferli stöðugt í gangi. Jafnvel núna, þegar ég að tala við ykkur, anda ég út koltvísýringnum sem kemur frá oxón-kolefniskeðja sem ég fékk úr mat og sem voru búnar til af sumum plöntum, mánuðum eða árum síðan. Sum kolefnisatómin sem ég anda út núna voru í raun hluti af mínum eigin líkama. Byggingarprótein brotna niður af ýmsum ástæðum og notuð sem eldsneyti af frumunum mínum og mynda koltvísýring. Með hverju orði og hverjum andardrætti lík ég hringum sem ég að tala í þessu myndbandi og skila hluta af mér aftur í andrúmsloftið. Predikarinn hefur sagt að líkamar okkar hafi komið af moldu og munu hverfa aftur til moldar. Og við getum sagt að líkama okkar hafi komið úr loftinu og séu að snúa aftur í loftið með hverjum andardrætti sem við tökum.